Os ydych chi'n nabod fi, ydych chi'n gwybod bod fi ddim angen meicroffon, ond mae o'n help. Dwi wedi rhybuddio'r tîm sain bod nhw ddim i feicio fi tra dwi'n canu. Felly mae hynna'n beth da i chi ag i fi. Gadewch i ni blygu pen a gweddio. Ein tad, da ni yn troi ato ti yn diolch bod ni'n cael dod ger bron gorsedd gras. Bod ni'n dod ato ti yn waglaw, ddim yn gallu dod â dim byd o'n heiddiant yn hunain, dim byd o'r hyn da ni'n feddwl da ni'n dda ger dy bron di. Da ni'n diolch bod ni'n dod yn heiddiant Iesu Grist. O Dduw ein tad, da ni'n dod ger dy bron di yn ddisgwylgar, da ni yn edrych ymlaen i gael clywed o'r gair, y gair ti wedi ddarparu ar ein cyfer ni. O Dduw ein tad, da ni'n gweddio y bydden ni'n gallu gwrando, y bydden ni'n gallu canolbwyntio, y bydden ni'n ystyried yr hyn fydd yr ysbryd yn dwysbigo, yn gwthio, yn perswadio ac yn ateb rhai o'n cwestiynau. O Dduw ein tad, da ni'n gweddio sgweli di a bod yn dda, y bydd yr ysbryd glân yn ein plith. Ac o Dduw y bydden ni'n cael gweld cipolwg o'n gwaredwr a'n harglwydd Iesu Grist. O Dduw ein tad, da ni yn rhyfeddu am yr hyn ti wedi gyflawni ein mwyn ac yn ein lle. Ac o Dduw dad, felly, da ni'n dod ato ti yn ddiolchgar, da ni'n trio dangos hynny o fesur, ond diolchgarwch i ti. Chwydda ein diolchgarwch teg ato ti heno, os gweli di bod yn dda. O Dduw, da ni'n gweddio hyn yn enw danwyl fab Iesu Grist. Amen. Da ni efo chydig o gyhoeddiadau ar y cychwyn. Os da chi'n newydd i'r gynhadledd, gwnewch siŵr bod chi'n dod a gadael ni wybod bod chi yma. Cofrestrwch wrth ymyl yr ddesg yn fanna. Gai hefyd sôn wrthych chi bod y cyfarfod gweddi yn digwydd yn yr ystafell yma bore fory am 9. Gai hefyd sôn am bore fory yma amlenni neu'r cyfle sydd gyda ni i roi rhodd teg at waith y mudiad a costa'r gynhadledd, mae hynny'n digwydd bore fory. Os da chi wedi colli'r amlen neu di anghofio fo, mae yna rei ar gael ar y ddesg yn fanna. Nes ymlaen, heno am 9, mae yna noson lle da ni'n dathlu ffyddlondeb Duw trwy'r flwyddyn. Mae gennym ni gymaint o achosion, straeon, sa'n dda i ni rannu fo'n gilydd. Felly, am 9, mae yna gyfle i ni ddod at ein gilydd yn y neuadd yma i glywed rhai o'r straeon, rhai o'r pethau, lle mae Duw wedi bod ar waith, a bod ni'n cael dwy'n rheini i'r goleuni, a sôn amdanyn nhw, a cael dathlu yr adegau a'r momentau hyfryd yna. So dewch, mae Lois eisiau fi wneud yn glir bod o yn noson o lewenydd, ond mae o'n mynd i'r edag rhyw awr. Felly plant lleia, dio ddim o reidrwydd y peth fwyaf addas i gadw nhw yma, dwi'n gwybod bod rhai na chi ddim eisiau methu allan ar hynny. Yn fan hyn, mae yna stondin golau gras. Mae'r gwaith yma yn benodol yn trio codi arian ar gyfer adnoddau a cefnogi yr rheini sydd yn dioddef o effeithiau iechyd meddwl o fewn carchardai. Gwaith ofnadwy o bwysig, gwaith sydd angen mwy ohono fo. Felly, os ydych chi'n gallu, mynd am sgwrs a gweld pa nwyddau sydd gyda nhw sydd yn mynd syth at gefnogi pobl sydd wir angen cymorth. Be nes i ddweud? Carchar. Mae angen help mewn carchardai hefyd, ond mae'r gwaith yma'n benodol teg at ysbytai. Sori, diolch Lois. Nawn ni ddechrau ein amser o addoliad felly, drwy ganu yr emyn gyntaf. O cenwch fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd, ac am ei achawdwriaeth, molienwch ef o hyd. Mynegwch ei ogoniant tra dyrchafedig yw, mae'n ben goriwch y diwiau, mae'n arglwydd dynol rhyw. Gawn ni sefyll ar ein traed i foli ein Duw.
Dwi'n cael ditch trwy hi. Dwi'n mynd i wahodd Gwydion Lewis i fyny, lle wyt ti Gwydion, i sôn am waith pwysig, cenhadol, sy'n digwydd yn yr Eisteddfod. Felly, dwi'n meddwl bod yn gweithio. Fe dwi wedi ddeitha fi, Gwydion, a pawb arall sydd yma, beth ydy bwriad y gwaith yn yr Eisteddfod? Wel, braint yw mynd i'r Eisteddfod, a y bwriad bob blwyddyn yw ni cael stondin, fel arfer ni efo thema i'r wythnos, thema eleni oedd dal y pwysau. Dyma'r stondin, nath Roes wneud y llun yna i ni, ar y thema sef y garreg glas, pentre ifan, garreg fawr y pwysau, wel lle mae pobl yn rhoi eu gobaith nhw gyda gwasgedd, gyda pwysau. So dyna'r thema, a ni'n defnyddio'r thema yna wedyn i sgwrsio gyda bobl. Mae yna tractiau penodol ar y thema, holiaduron, ond y bwriad yw jyst croesawu bobl mewn i'r stondin, cynnig paned iddyn nhw, a ceisio sgwrsio. Ac yn fuan iawn, byddwch chi'n dod i senso ydyn nhw'n barod i sgwrsio, os ydyn nhw hyfryd, os na, wel ni'n gadael hynny, gadael nhw fod. Ond y profiad ni yw pa mor agored mae llawer o bobl, llawer, rioed wedi clywed y pethau yma. Eraill heb feddwl, eraill yn teimlo na ni'n sorted, hynny yw mae'r amrywiaeth, ond ni'n cael cyfleon i rannu. Dyna'r gobaith, jyst cyflwyno y Crist, cyflwyno'r Efengyl i bobl. Os gennych chi unrhyw heriad, ydych chi'n gallu sôn amdanyn nhw neu eitemau o nath godi'ch calon chi'n ystod yr wsos? Yr heriau yw, dwi ddim yn beth hawdd weithiau, chi'n sefyll o flaen y babell a chi'n gweld ambell i ffrind. A maen nhw yn ffrindiau, ond maen nhw'n gweld chi, maen nhw'n troi rownd. Maen nhw'n wybodol, falle byddwn ni'n siarad am yr Efengyl, ond mae hynny'n anodd. Mae'n anodd gweld gwrthwynebiad. Yn arbennig ffrindiau chi'n abod, a mae'ch baich gyda chi, chi'n abod nhw, mae'n gariad, a gweld dal y caledwch yna. Un ffrind annwyl yn teimlo na, hynny yw, ni'n dod i'r byd yma, ni'n cael ein geni ac yna ni'n marw dyna gyd. A gofyn, wel, ti di ystyried, ond rhyw galedwch, a rhyw ddallineb. A mae hynny yn her, mae'n galed gweld hynny. Ac yn gyffredinol, mae'n dor calonus pan chi'n gweld gymaint o Gymru Cymraeg, a chi yn uniaethu tuag atyn nhw, chi yn teimlo, ni'n perthyn, a gweld yr angen. Felly mae hynny yn her, ac ni'n grew mor fach, ond mae'n hyder ni yn y diw mawr. O ran calondyd, gymaint o sgwrsiau gafon ni. Edrych arno fe'n ddynol, ni'n cael, fel unigolion, ni'n cael rhyw 4 neu 5 sgwrs hyfryd. Nawr, Dyw yn unig sy'n gallu dwyn y ffrwyth, yw yn defnyddio'r sgyrsiau hynny, falle mae'n defnyddio jyst rhywun yn sefyll o flaen y sondyn, a mae Dyw yn gallu defnyddio hynny. Neu sgwrs ofnadw, a mae Dyw yn defnyddio hwnna, Dyw sy'n dwyn y ffrwyth. Felly mae'n galondyd bod ni'n cael gymaint o gyfleon i rannu'r Efengyl yn ystod yr wythnos yna. Her arall yw mae'n wythnos hir, mae'n wythnos a hanner rhwng gosod y babell, gosod y stondyn, a wedyn ni yna o ddydd Iau, di Mercher dydd Iau tan y dydd Sadwrn ola. Felly mae hynny'n her yn fe hun. Unrhyw bwyntiau gweddi neu ffordd ydyn ni gefnogi'r gwaith? Wel, diolch i sawl un o'n chi fi'n gwybod bod chi wedi bod yn gweddio am y gwaith. Y gweddi yw bydde Dyw yn defnyddio y cyfleon gafon ni i ddwyn bobl i adnabod Crist. Ni lli meddwl am gymaint o sgwrsiau, ond sy'n pwynt i'r sgwrsiau hynny, eblaw bod Dyw yn achub. Felly dyna'n gweddi ni, yw bydde Dyw yn achub y bobl ddath i gyffyrddiad ar Efengyl yn ystod yr wythnos yna. Fysa chi'n gweddio am y gwaith? Diolch. O Dduw Tad, ni'n diolch bod achubiaeth ddim yn ddibynnol am ni. Ni'n diolch bod yn ddibynnol llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist, ei aberth ei fywyd ei aberth ei, ac o arglwydd i ni'n ymbil ar ran ein gwlad, ar ran ein Cymru, ar ran ein cyd-genedl, o arglwydd yn dymyd, cofio Treharne, derau os gweli di fod yn dda, ac achub llawer, achub yma heno os gweli di fod yn dda. Cyn i meddwl am yr holl sgyrsiau gafwyd ni'n yr Eisteddfod,
O arglwydd defnyddia yr had a heilwyd i ddwy'n ffrwyth, achubiaeth eneidiau ac gogoniant Iesu Grist. Amen. Amen. Dewch i ni ganu unwaith eto. Doeth i neb perffaith Duw y Tad, ddatguddir drwy'r bydysawd maith. O peth y grewyd gan ei lais, a gaeth ei gynnal gan ein barhaus. Fe wyr gyfrinach yr holl ser, a thrai a llanw'r moroedd mawr. Gyrra'r planedau ar ei taith, a thri y ddeiar i wneud ei waith. Gadewch ni sefyll a moli ein Duw. Ga i ofyn i Nomi ddod i fyny i ddarllen y darlleniad heno. Ac yna wedyn mae Rhodri George yn mynd i ddod ymlaen i siarad am un o'r llyfrau sydd ar werth yn y stondin. Ac yna mae'n mynd i weddio. So mae'r darlleniad yn dod o Salm 16 a ddyn darllen yr salm i gyd. Cadw fi o Dduw, oherwydd eich llochesaf yn o ti. Dywedais wrth yr arglwydd, ti yw farglwydd. Nid oes i mi ddaioni, ond yn o ti. Ac am y diwiau sanctaidd sydd yn y wlad, melltith ar bob un sy'n ymhyfrydu ynddynt. Amalhau gyfidiau y mae'r un sy'n blysio diwiau eraill. Ni chynigaf fi waed iddynt yn ddiodoffrwm, na chymryd ei enwau ar y fy ngwysau. Ti arglwydd yw fy nghyfran am cwpan, ti sy'n diogelu fy rhan. Syrthiodd y llinynau i mi mewn mannau dymunol, ac y mae gennyf etifeddiaeth ragorol. Bendithiaf yr arglwydd a roddodd cyngor i mi. Yn y nos y mae fy meddyliau fy'n hyfforddi. Gosodais yr arglwydd o'n blaen yn wastad, am ei fod ar fy nheulaw ni symudir. Am hynny, llawenhau fy nghalon
a gorfyleddaf ysbryd, a chaiff yng nghawd fyw ddiogel. Oherwydd ni fydd yn gadael fy enaid i lleol, ac ni chaiff yr un teyrgar ni ti weld pwll distyw. Dangos i mi lwybr bywyd yn dy bresenoldeb di y mae digonedd lawenydd, ac yn dy ddehelaw fwy naint bythol. So, llyfr arall sydd gen i argymell. So, hwn yw'r llyfr More of Jesus. Mae'n teimlo bod bach o impostor am hynny, achos fi ddim wedi darllen 13 penod cyntaf, fi'n gwybod gwragydd capel ni yn mynd trwyddo fe yn y capel yn y cwrdd gwragedd. So, fi'n gwybod rai o chi yn nabod y llyfr bach yn well na fi, ond ni eisiau mae'n rhoi trosolwg o beth yw e a beth yw bwriad y llyfr. So, nod y llyfr, fel mae'r teitl yn awgrymu rili, yw dangos mwy o Iesu i ni. So mae John T. Alcock, gweinidog yn Llundain, yn sgwennu o'r safbwynt yn problem mwyaf ni yw nid bod dim digon o nerth na ewyllus gyda ni i geisio Duw, nid bod dim digon o ffydd gyda ni, ond problem mwyaf ni yw bod ni ddim yn gweld digon o Iesu. So just 50 penod byr yw e, yw 2-3 tudalen, a pob penod yn deitl ar Iesu. So mae wedi rannu mewn i 5 categori. So Christ yn rhagwyddoldeb, Christ wedi ei addo, Christ yn y cnawd, a Christ dyrchafedig, ac yna'r Christ sy'n dychwelyd. So just pyti o byr, so mae'n defnyddio iawn fel defosiwn falle yn y bore neu yn y nos, just i cael meddwl yn ddwfn ar un agwedd o gymeriad Iesu. Mae pob adran yn cloi gyda just rhyw trosolwg bach o'r teitl sydd wedi bod sydd wedi cael ei edrych arno. So na i just darllen un o'n nhw. Mae hwn yn dod o'r adran ar Iesu fel y cyntaf ar olaf. So'r geiriau yna yn datgyddiad, mae Iesu'r cyntaf ar olaf. Mae pob un o'r trosolygau yma yn dechrau gyda Jesus is wonderful because. So, Jesus is wonderful because before anything else, he was there. And after anything else, he will still be there. Our lives shift and change, but Jesus doesn't. So just bits bach fel yma, a mae'n really handy. Os falle sy'n llawer amser gyda chi, just dechrau wneud diwedd diwrnod. So dyna'r llyfr, fi ddim yn siŵr beth yw'r pris, ond mae fe werth e, fe bynnag yw. So, newyddio. Arglwydd yw, ni'n ymwybodol nawr bod ni yn dod o flaen Duw sanctaidd a mawr. Arglwydd, rwy ti cymaint mwy, mae gallwn ni ei amgyffred, mae ddeall. Ac arglwydd i ni yn wan, i ni yn bechaduried, does dim nerth yn hwnni arglwydd. Mor aml, mae'n cariad ni yn oer, ac arglwydd ni'n diolch i ti bod ni yn cael dod o dy flaen di. Nid am beth i ni wedi wneud, ond am beth mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud trosom ni. Bod e wedi wneud ffordd at y ti. Arglwydd, diolch felly bod ni yn cael dod, a ni'n gweddio felly heno nawr wrth i John ddod ar gair i ni. O arglwydd, ni'n gweddio y bydde di yn ymweld â ni. Arglwydd, i bob un ohonom ni, beth bynnag yw ein sefyllfa ysbrydol ni. Gweddio bydde di trwy ysbryd glân di yn ymwneud â phob un ohonom ni. Arglwydd i ni sydd yn credu ac yn gwybod bod ni'n blant i ti, yn gweddio bydde di yn adeiladu ni fyny. Bydde ni'n gweld mewn mesur hyd yn mwy helaeth ac eang pwy wyt ti a beth wyt ti wedi ei wneud trosom ni. Ac arglwydd i'r rheini sydd am arglwydd sydd ddim eto'n credu. O arglwydd bydd ar waith. Defnyddiad air di mwyn pigo cydwybodau, mwyn troi pobl at yr arglwydd Iesu Grist.
dad ni ar ein gorau yn mix cymleth o bechod ac emosiynau gwahanol. A felly arglwydd yn gwyddio bydd y di nawr yn codi ein serchiadau ni, yn codi ein golwg ni uwch na ni ein hun i weld yr arglwydd Iesu Grist, i dy weld di yn glir, ac i weld y ras di. Dad cymer ni ar dy adain di i weld pethau sydd ddim yn eiddo i ni yn naturiol, yn pethau rwy ti yn dy ras di yn rhoi ni. Diolch bod ti yn dduw mor hael, arglwydd. Ti'n rhoi cymaint i ni, rwy ti mor dda i ni. Diolch am yr holl bendithion ysbrydol sy'n llifo lawr i ni yn Iesu Grist. Fi'n gwyddio nawr wrth i ni glywed y gair, wrth i ni glywed yn cael ei ddarllen a'i esbonio, wrth i ni ganu gwirioneddau mawr o arglwydd y byddwn ni yn profi ti dy hun yn agos. Cymer ein llygad ni i ffwrdd o ni ein hun yn arglwydd, a dangos i ni Iesu Grist fel y gymau yn rhagwyddoldeb, wedi dod yn gnawd ar y groes ac wedi atgyfodi ac wedi ei ddyrchafu i'r lle uchaf. O arglwydd, trwy pob dim wyt ti'n ei wneud yma heno, yn ein plith ni, fi'n gwyddio bydde fe gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Dad, helpa ni am bod ni yn wan. Bydd gyda ni nawr am bod ni yn gofyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Diolch. Da ni am ganu ein trydydd emyn, a dwi eisiau ni ystyried yr ail bennill. Ffordd a'i henw yn rhyfeddol, hen a heb heneiddio yw. Ella bod ni'n meddwl bod yr Efengyl neu pethau Duw yn boring, yn hen ffasiwn. Ond maen nhw'n oesol, a dwi'n gweddio bydden nhw'n newydd. Dwi'n gweddio i'r rheini ni chi sydd ddim yn credu bod yna gyfle i chi ddod i ryfeddu at yr Efengyl hen yma, a bod o'n creu stori newydd yn eich hanes chi. Ffordd heb ddechrau eto newydd, ffordd yn gwneud y meirw yn fyw. Ffordd i ennill ei thrafelwyr, ffordd yn briod, ffordd yn ben. Ffordd gysegrwyd a farhyddi i orffwys ynddi draw i'r llen. Gawn ni godi i ganu.
Wel, diolch yn fawr yn gyntaf am y gwahoddiad i ddod i bregethu gair Duw i chi heno. Mae'n bleser i wneud hynny ac yn fraint bob amser. Mae hefyd yn fraint oherwydd dwi'n cyfri'n hunan yn ddyledwr i'r mudiad. Oherwydd yng ngwersyll y mudiad, des i'n Gristion. A allai ddim anghofio hynny, dwi ddim eisiau anghofio hynny. Felly wy'n cyfri'n hunan yn ddyledwr yn yr ystyr hynny. Felly mae pob cyfle yn fraint arbennig iawn. Newn ni droi'n sylw at Salm 16. Nid bo fi'n mynd i roi esboniad manwl ar y salm i gyd, ond rhai pwyntiau gobeithio yn bennaf i'n calwnogi ni fel pobl yr arglwydd. Pan o'n i yn yr ysbyty, o'n i'n nailla'n 7 oed neu 9 oed. O'n i yn yr ysbyty ddwywaith, unwaith pan o'n i'n 7, unwaith pan o'n i'n 9, a dath y boi yma rownd, oedd yn cynrychioli radio yr ysbyty. A chi moyn neu cais? O, ni crafu pen. Beth dwi'n mynd i roi fel cais? A chi'n bod beth yw eisiau si? Blue is the colour. Cofio'r gan? Mae rai o chi'n cofio. Blue is the colour, football is the game, we're all together, winning is our aim. Cheer us on through the sun and rain, cause Chelsea. Chelsea is our name. O'n i'n cefnogi Chelsea ar y pryd. So hwnna oedd yn hoff gan i. Hwnna nes i ddewis ar frys fel cais i radio ysbyty Singleton yn Abertawe. A falle bod gyda chi hoff gan yn gyffredinol. Wy'n siŵr bod gyda chi hoff emyn, neu hoff emynau falle hefyd. A caneuon, wrth gwrs, yw y salmau. Caneuon llawer iawn gan Dafydd, y pêr Gynhadledd o Israel, ac maen nhw'n gallu bod yn help mawr i ni. Maen nhw'n air Duw hefyd, wrth gwrs, ac mae wedi cael gymaint o brofiadau trawiadol, amrywiol, addysgiadol i'n dysgu ni, fel bugail i ddechrau, fel brenin wedyn ni, yn dlawd, yn gyfoethog, yn bersonol, yn deuluol. Mae gymaint o brofiadau fel credadyn nawr ar daith ei fywyd e. Ac mae'n gysur mawr yn dweud. Pan i ni yn profi y treialon, a temptasiynau caled falle, fel i ni yn profi, fel i ni fod i profi yn y bywyd Cristnogol, mae rhywun arall wedi bod fan hyn o'n blaen ni. Ac mae hynny'n gallu bod yn gysur mawr. O Dafydd wedi bod yma o'n blaen ni. A mae hyd yn oed yn gysur mwy, mae Iesu Grist wedi bod yma o'n blaen ni. Yna'r gysur fwyaf, wrth gwrs, bod wedi bod, ac wedi mynd trwy a gorchfygu tymhestloedd dŵr a thân. A beth sydd gyda chi yn y gan yw cais, gweddi, cyffes, pwy yw i arglwydd a'i frenin, can o fawl, a gobaith llawen, mewn llawenydd mawr. Dyna sydd gyda chi yn y gan. A mae'n gan hyfryd iawn, mae'n salm hyfryd iawn, gan Dafydd trwy'r ysbryd glân. Ac wrth gwrs, falle bydd rhain o'ch chi'n sylweddoli, yn cofio, mae'n cael ei dyfynnu yn y Testament Newydd. Mae Pedr ar ddydd y Pentecost yn cyfeirio at y salm yma, ac yn cyfeirio ati fel yn cyfeirio at y Meseia, bod ddim wedi gweld llygrediggaeth. Chi'n cofio? Bod Dafydd wedi, bod yr arglwydd ddim, a bod wedi atgyfodi, wrth gwrs, ac esgyn i'r nef. Mae'r apostol Paul yn Antiochia Pisidia, mae e'n cyfeirio ato eto i gyfeirio at atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Ac felly, mae llawer yn dehongli wedyn y gan fel can yr arglwydd Iesu. Mi'n gwybod bod gwahanol farn ar hyn, gan esbonwyr a gan Cristnogion, mae hynny ddigon teg, ond dwi ddim yn meindio o gwbl gweld fel can y byddai'r arglwydd Iesu yn gallu ei chanu hefyd fel mab y dyn, wrth gwrs, fel dyn
yn ei ffordd yn ei bererindod i'r groes, ac fel ein cynrychiolydd ni. Ac mae'n gan hyfryd iawn iawn. Ac oherwydd bod fel can y Meseia, mae'n gan wedyn y gall pobl yr arglwydd ei chanu. I ni'n un a Iesu Grist trwy ffydd ynddo fe. I ni wedi cael ein clymu nawr fel pen a chorff, neu y wynwydden a'r canghennau. I ni'n un a Iesu Grist trwy ffydd a chubol. Ac felly, mae'r un sydd yn Christ yn gallu canu'r gan hefyd. Dafydd, wrth gwrs, p'un bod ni cyn yr arglwydd Iesu, neu ar ôl dyfodiad yr arglwydd Iesu. Yr arglwydd Iesu, fe yw'r unig un sydd wedi dyheu am y Duw byw yn ei ddyndod yn berffaith, wrth gwrs. Pan ni'n meddwl amdano fe yn canu'r gan, mae e'n berffaith. A'i holl galon wrth fyw, wrth farw, ac wedyn yn cael ei godi a'i ddyrchafu. A dyna sylfaen gobaith yr Efengyl, ni wedi clywed y sawl gwaith yn barod, dyna'n sylfaen mawr ni yn gobaith ni, yw bywyd yr arglwydd Iesu Grist, ei gyfiawnder ei lwyddiant methiant bu adda, ond llwyddiant ysgubol bu yr ail adda, yr adda diwetha, llwyddiant ysgubol, yn ei fywyd cyfiawn yn ei aberth droson ni. Ac oherwydd hynny, gallwn ni ganu'r gan gyda dyhead, oherwydd hynny ni wedi dod i brofiad ohono fe. Oherwydd ei lwyddiant mae Duw yn gafel mewn pobl a dod â nhw at Iesu Grist. Dyna sut ni'n dod yn y lle cyntaf, oherwydd beth mae Iesu Grist wedi ei gyflawni. Ac wedyn ni'n gallu, ni'n cael trwy ras dyhead amdano fe, ac ni'n cael ein calonogi yn amherffaith. Ni'n gallu canu'r gan yn amherffaith yn y byd hwn. Ac eto, mae'n gallu bod yn galondyd enfawr i ni. Wel, tri pheth nawr te, y lloches, y llinynau a'r llawenydd. Lloches, y llinynau a'r llawenydd. Mae'r salm yn agor, fel ni'n gweud, gyda chais am gadwraeth, cael ein cadw. Mae'n gallu golygu, sleid yn dod lan, mae'n gallu golygu y syniad o warchod, security, rhag perygl. Mae hwnna'n ddarlun hyfryd yn dweud. Mae'n gallu golygu hefyd cadw bwyd, yr un gair sy'n cael ei ddefnyddio bod Joseph wedi storio a chadw y bwyd yn yr Aifft yn yr amser o newyn. So mae cadw, storio, preserve yn Saesneg, cadw, catwad, mae hwnna yna hefyd. A hefyd mae'n gais bod yr arglwydd yn cadw ei lygaid arno ni. Mae'r addewid yni, a mae'r thema yn Salm 81 yw mae lyged ar Israel o un pen y flwyddyn tan y pen arall. A bod e'n cadw ei lyged, ei ofal fel yna arno ni. A mae addewid gyda ni i'r gwas ei hunan gyntaf yn Eseia 49 adnod 8. A hwnna nawr te, diolch yn fawr. Gobeithio bod fi ddim yn y ffordd fan hyn, yw'r adnod nesaf. Fel hyn y dywed yr arglwydd, atebaf di yn adeg ffafr ath gynorthwyo ar ddydd iachawdwriaeth, cadwaf di. Awr addewid i'r gwas yw hwn. Y gwas sy'n mynd i ddioddau, y gwas sy'n mynd i gael ei ddirmygu, y gwas dioddefus. Addewid iddo fe, bydd e'n cael ei gadw. Ac achos bod e wedi cael ei gadw ac wedi llwyddo, cael ni yn cadw hefyd ynddo fe. Ac wedyn, yr arglwydd Iesu ei hunan. Chi'n cofio ei weddi fawr yn Ioan 17, cyn mynd i'r groes. Mae e'n gweddio, ei gais cyntaf, cyn gweddio dros y disgyblion, dros ei bobl, dros y fe ei hunan gyntaf. Chi'n cofio? A dyma beth sy'n nesaf nawr te yn Ioan 17, gogonedda. Gogonedda dy fab, mwyn i'r mab dy ogoneddi di. Adnod 1. Adnod 5. Yn awr o dad, gogonedda di fy fi, ger dy fron dy hun, a'r gogoniant oedd i mi, ger dy fron cyn dod i'r byd. Nawr, am beth mae'n gofyn fanna
Mae'n gofyn am gael ei alluogi i wynebu y groes, i fynd ymlaen i'r pen, i fod yn iawn dros bechod ei bobl, ac wedyn ni y caiff ei godi i'r safle oedd ganddo fe cyn dod i'r byd. Ond mae yna wahaniaeth. Cyn dod i'r byd, ydy safle fe yn y gogoniant fel Duw y Mab. Nawr, mae'n mynd nôl i'r un safle fel y Duw Ddyn. Hynny yw fel cynrychiolydd ei bobl. Fel yr un sy'n paratoi y lle ar gyfer ei bobl. Ac os yw'r pen wedi cyrraedd, mae'r corff yn mynd i gyrraedd hefyd wrth gwrs. Felly mae un gweddio am gael ei alluogi i ddal ymlaen, i gyflawni ei waith mawr i'r pen. Ac mi gafodd ei ateb, wrth gwrs, mi gafodd ateb cadarn chawol. A nawr yn y nef, mae e'n ein cynrychioli ni ei bobl, ac mae e'n ben ar yr eglwys, fe yw pen yr eglwys. Mae'n ben ar yr eglwys trwy ei air. Os nad yw ei air yn cael y lle blaenaf, dyw Iesu Grist ddim yn ben ar yr eglwys. Ond mae'n ben hefyd ar y bydysawd. Mae'n ben hefyd ar bopeth. Mae'n ben hefyd ar hanes. Mae'n ben ar bob peth sydd yn digwydd. Mwyn ei eglwys. Mwyn ei deyrnas. Mwyn i ni ddod i'r gogoniant. Ac felly clod iddo fe, ac clod yw ras gogoneddus ef. I ni, a Dafydd, i ni'n gofyn, wrth gwrs, am gael ein cadw. Rhag i ni golli golwg, rhag i ni grwydro oddi wrth y lloches sydd gyda ni yn yr arglwydd, y llunynau, ein safle ni yn yr arglwydd Iesu, a'r llawenydd sydd gyda ni ynddo fe. Ond mae rhaid ni weddio i gael ein cadw. Mae yr arglwydd Iesu yn waredwr i'n hachub ni ac yn geidwad i'n cadw ni. Mae hwnna'n bwysig iawn yn dywe. Chi'n cofio i addewid ei eiriau fe yn Ioan 6. Pwy bynnag sy'n dod ata fi, nisbwrio fe fallan ddim. Wy'n derbyn nhw fel rhodd fy nhad i mi. A maen nhw mor werthfawr i fi, medda fe. A gwy'n addo i derbyn nhw. Byd o gwrthod, i derbyn nhw. Pob un sy'n dod. Ond wedyn, nid na'r diwedd, mae 3 peth, wy'n addo wedyn pidio i colli nhw. I cadw nhw yn saff. Ac wedyn, ei hatgyfodi nhw yn y dydd olaf. Mae e'n waredwr sydd yn cadw. Mae e'n geidwad hefyd. A mae hynny'n addewid hyfryd, ond mae hynny'n lliwio'n gweddiau ni wedyn ni. Os mae e'n addo i ni fod i weddio ar sail yr addewid. A pledio ar sail yr addewid, wel, ti di addo. Cadw ni'n o'r teharloedd. Cadw fi, cadw fi, cadw fi. Paid o gadael i fi grwydro, paid o gadael i fi bellhau, paid o gadael i fi golli golwg. Mae'n weddi bwysig iawn. Cyson, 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 dyddiol sy'n allweddol i ni. Chi'n cofio bod yr arglwydd Iesu, ei hunan yn yr un weddi yn Ioan 17, mae e'n gweddio i ni gael ein cadw. I ni yn y byd, i ni ddim yn perthyn i'r byd, ond i ni ddim yn gweddio ein cymryd ni o'r byd, ond ein cadw ni. Rhag y drwg, neu rhag yr un drwg. I ni gael ein cadw rhag pwysau, maglau, diafol, cnawd a y byd. Ac wedyn ni, mae Dafydd yn gwneud cyffes hyfryd iawn. Mae wedi rhoi ei wyau i gyd mewn un fasged. Dyma beth mae'n gweud wrtho ni. Dywedais wrth yr arglwydd, ti yw fy arglwydd. Nid oes i mi ddaioni, ond yno ti. Does gyda fe ddim, hedging his bets. Bod gyda fe tyma bach fan hyn, neu tyma bach fan draw, bod e'n pwyso rhywfaint ar hyn, pwyso rhywfaint ar y llall. Na, fe wedi rhoi wyau gyd mewn un fasged. Dim ond yr arglwydd sydd gyda fe. I ba raddau mae hynny'n wir amdano ni, di ni ddim yn gwybod.
yn aml iawn, nes bod prop yn cael ei gymryd oddi wrtho ni. Yn ddiarwybod i ni'n pwyso ar yr arglwydd, ond i ni'n pwyso ar bethau eraill hefyd. Props, beth bynnag, pobl, ysmwythro, iechyd, beth bynnag yw e, ac ar brydiau, mae'n gallu cael ei gymryd bant. Mae'r prop yn mynd. Ac wedyn, ni'n dim ond yr arglwydd falle sydd gyda ni fanna yn y sefyllfa yna. Ac ni'n gorfod dysgu pwyso bod e'n ddigon. Heb y prop i ymddiried yn llwyr ynddo y fe. Nawr, dyhead yw hwn gan Dafydd, doedd ddim wastod yn llwyddo i wneud hyn. Dyn ni ddim wastod yn llwyddo i wneud hyn. Ond dyma'n dyhead ni, bod y wyau i gyd yn un fasged. Os dim colled wedyn ni, os taw'r arglwydd yw ein popeth ni wrth gwrs. Ac does dim daioni yn un man arall, does dim un weithred yn dda yn ein bywyd ni, heb iddo fe, ein newid ni, a nerthu ni, a rhoi ffydd i ni. Does dim byd i ni wneud yn y bywyd Cristnogol o werth ger ei fronau heb ffydd. Dim byd. Heb ffydd yn y galon, heb reality ffydd yn y galon, dyw e ddim o werth. A does dim daioni heb beth mae wedi rhoi mewn fanna yno ni gyntaf. Ac yn gweithio allan wedyn yn ein bywydau ni. Hefyd, mae Dafydd, mae'r pwynt cyntaf yn bach yn hirach, mae Dafydd yn ymhyfrydu nesaf yn y rhai sy'n llochesu gyda fe yn yr arglwydd. Nawr, mae adnod 3 yn bach yn anodd, byddai ni ddim yn dilyn y cyfieithiad yma, y Beibl Cymraeg Newydd fan hyn. Rhywbeth fel hyn am y saint sydd yn y wlad, hwy yw'r rhai rhagorol, yr wyf yn ymhyfrydu ynddynt. Fel am bydden ni dilyn nes at William Morgan a Bible.net hefyd. Mae'n ymhyfrydu yn y rai sy'n llochesu gyda fe yn yr un man, yn yr un arglwydd, yn yr un gobaith, mae'n wrth i fodd gyda nhw. Nhw yn wir yw i ddileit close second i'r arglwydd. Mae'n ymhyfrydu ynddyn nhw. Nawr, i fe nôl cam, diarhebion penod 8, un arall sydd yn bach yn ddadleuol, felly yng ngolwg rhai, dwi'n gweld e fel cyfeiriad at yr arglwydd Iesu, doedd hineb fel person yn dyfa, sydd yna yn creu y byd. A dyma chi rhai geiriau o 30-31, yr oeddwn ni wrth ei ochr yn gyson, yn hyfrydwch iddo beinydd, yn ddifyrwch o'i flaen y wastad, yn ymddifyru yn y byd a greodd, ac yn ymhyfrydu mewn pobol neu meibion dynion. Yn ymhyfrydu. Bod Duw yn ymhyfrydu yn ei greadigaeth ac yn ei chafbwynt ei greadigaeth meibion dynion. Delight gyda fe. Meibion dynion yn ei greadigaeth. Ac wrth gwrs, mae hwnna wedi cael ei sbwylo gan y cwymp, ond dyw'r arglwydd ddim wedi taflu allan y ddynoliaeth yn llwyr. Mae benderfynol o gael creadigaeth newydd. Mae'n benderfynol o gael dynoliaeth newydd, o dan yr adda newydd. Ac mae wrth i fodd. Mae'n ymhyfrydu yn ei bobl. Mae'n ymhyfrydu ynddyn nhw. Eseia 62, chi'n gwybod y geiriau yma falle, ni ddenwyr mwyach gwrthodedig, ni ddywedir drachefn am dy wlad anghyfanedd, eith e'r enwyr di Hefsiba, a wlad yn biwla. Oherwydd, ymhyfryda'r arglwydd yn not a phriodir dy wlad. Mae'n chi ryfeddod. Mae hwnna'n ryfeddod i feddwl hyn o bod yr arglwydd yn ymhyfrydu yno ni, yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n ddileit yno ni, yn yr arglwydd Iesu. Chi'n credu hwnna? Chi'n credu hwnna? Mae'n ymhyfrydu yn ei bobl, yn waith ei ras, wrth gwrs. Mae'n ymhyfrydu yno ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn yr ail ryfel byd, yn y ganrif ddetha nawr, o'ch chi'n cael cymunedau yn cael ei ffurfio yn yr eryd shelters. Mae rai fi gyfadde, dwi ddim yn cofio yr ail ryfel byd,
wedi clywed tyma bach gan yn rieni, dwi ddim yn ei gofio fe, ond mae'n debyg, oedd pobl yn mynd i'r shelters ma'n wedi mewn lle fel Llundain, ac oedd cymuned yn dechrau ffurfio. Yn yr erid shelter, oedd bombs yn mynd off, raids, blitz uwch ben, ond oedd y shelters yma, y llochesau yma, dan ddeiar, yn yr undergrounds, mewn ogofau hyd yn oed. Ac oedd pobl yn dod at ei gilydd, ac o'n nhw'n ffurfio cymuned yn yr un lloches. Beth oedd yn cysylltu nhw? Yr un lloches oedd gyda nhw. Nawr te, mae reina'n gwneud gwahanol bethau. Mae rhain, dwi'n meddwl bod y llun ar y dde o ogofau Chislehurst. Sa'n bod chi wedi clywed am ogofau Chislehurst yn Llundain. Oedd tua 15,000 yn cysgu fyna bob nos. Ac yn y lloches yma oedd ysbyty, trydan, capel a ffreutur. Oedd cymuned yna. Cymuned gyda'i gilydd. Cymuned y lloches. Rhag y bomiau. Ac mae'n ddarlun i fi o eglwys Iesu Grist. Cymuned y lloches. Y rhai sy'n llochesu yn yr un man, yn yr un person, yn yr un dew, yn yr un gwaredwr. Rhai sydd wedi ffoi wrth gwrs am noddfa. Ac mae'r syniad yma o ymhyfrydu nawr te, ymhobol yr arglwydd yn y saint, nhw sy'n rhagorol ar y ddeiar, nhw sy'n ar ei ffordd i'r gogoniad, nhw yw etifeddion y gogoniad, gyda ni, nhw fydd yna'n barnu angylion, gyda'r arglwydd mewn gogoniad, ymhyfrydu ynddyn nhw. A mae hwnna'n her i ni. Ydy o? Siwr o fod, mae hwnna'n her i ni. Chi'n gyfarwydd o'r cwpled Saesneg? To dwell above with saints we love, that will indeed be glory. To dwell below with saints we know, well, that's a different story. Nawr te, ydy hwnna wir? Mae wir yn dweud. Mae'n meddwl am y gogoniad fyna, popeth o hyfryd, gwynfyd fyna. Ond yr un bobl yn yr eglwys, rhaid ni nabod yn dda iawn, ni'n gorfod rhywbeth sgwyddau gyda'n gilydd, gweithio gyda'n gilydd yn yr efengil, a mae pethau ffordd wahanol o weld pethau gwahanol, personoliaethau gwahanol, gefndir ac yn y blaen. Ymhyfrydu. Oedden ni'n ymhyfrydu yn y rhai, mae'r arglwydd yn ymhyfrydu ynddyn nhw. Wel, mae hwnna'n her yn dweud. Mae gweddi siŵr o fod yn allwedd yn hyn. Ein gweddi dros ein gilydd. I ni angen gweddi ein gilydd yn barhaus. Mae'r gweinidog angen eich gweddiau chi yn barhaus. I ni angen gweddi ein gilydd yn yr eglwys yn barhaus, rhwng eglwysi, gwaith y mudiad ac yn y blaen. Ond i ni angen gweddio dros ein gilydd. Dwi'n yn gwybod amdano chi, os dwi wedi gweddio dros rhywun ar yngluniau o ddifri, mae'n agwedd i'n wahanol tuag atyn nhw. Heb hynny, i ni'n gallu bod yn arwynebol falle ac yn ddiamynedd, os i ni wir yn gweddio dros rhywun, a serch a chariad Crist, mae'n hagwedd ni'n tueddu i newid tuag atyn nhw. Mae Dafydd yn awyddus i osgoi llochesau eraill. Y diwiau eraill sydd yn y wlad, mae yna fannau eraill i lochesu, ond dyw e ddim eisiau mynd i fanna. Dyw nhw ddim yn saff. Dyw nhw ddim yn ddiogel. Ac mae yna gymaint o ddewis wrth gwrs, mae yna ddiwiau eraill. Falle un o'r diwiau mwyaf yw dyn i hunan yn ein hoes ni, yn ein cymdeithas ni heddi. Bod dyn dyneiddiaeth, bod dyn yn y canol, bod dyn yn lle Duw. A beth mae dyn yn feddwl sy'n iawn, beth mae dyn yn gwybod na'r gwirionedd i gyd. Dyn sy'n bwysig, beth mae dyn yn penderfynu, dyna fe. Sy'n eisiau gwrando ar neb arall, sy'n eisiau meddwl rhoi gogoniant i neb arall, sy'n eisiau meddwl plygu dan awdurdod neb arall. Dyn yn y canol, ac mae yn rhyw fath o grefydd arall, ffug. A fan hyn mae'n gobaith ni, yno ni'n hunain. I ni'n gwybod y ffordd, i ni'n gwybod beth sy'n fynd. I ni'n gwybod bod e ddim yn iawn, i ni'n gwybod bod e'n anghyflawn, ond eto mae'n gryf iawn yn ein cymdeithas ni ar hyn o bryd. Oedd rhai diwiau yn amser Dafydd, o'n nhw'n aberthu plant iddyn nhw. Wel, faint o filiynau sydd wedi cael ei aberthu
i ddynyddiaeth ta, o blant tebyg i ni. Faint o deuluoedd sy'n cael ei chwalu ar allor Duw dyn dyn. Ni'n gwybod beth i ni moyn nawr, ni wedi blino ar hwn, ni wedi blino ar y llall, wi moyn hyn nawr. A mae yna chwalu, mae yna chwalfa fyna, mae yna siom, ac wrth gwrs, mae'n arwain i golled, mae'n arwain i ddistryw. Dyn ni ddim eisiau mynd ar ôl diwiau y byd hwn, a dyn fel Duw, dyneiddiaeth neu unrhyw dduw arall, wrth gwrs. Ond, maen nhw'n hefyd, mae rhaid ni gofio bod e'n faes genhadol fan hyn i ni. Nid yw dilyn nhw, ond yw hennill nhw. A'i galw nhw i ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Reit, mae rhaid i ddod at yr ail bwynt. Mae'r ddau arall yn llai. Wi yn ymddiheuro bod nhw ddim yn gyfartal. Y llunynnau. Ac mae Dafydd yn dweud nawr te yn adnod 5, ti arglwydd yw fy nghyfran, fy rhan am cwpan, ti sy'n diogelu fy rhan. Syrthiodd y llunynnau i mi mewn mannau dymunol. Beth mae hwnna'n feddwl? Wel, yr arglwydd yn gyntaf yw ei ran, ei siar ei etifeddiaeth A'r cyfeiriad yw at rannu tir a gwlad yr addewid pan ddath y genedl mewn i'r wlad, oedd rhaid rhannu'r tir wedyn rhwng y llwythau. Ac o'ch chi'n cael eich siar, ac o'ch chi'n mesur allan eich siar gyda llinyn, wrth gwrs. Siar i'r llwyth, siar i'r tylwyth, a'r teulu ac yn y blaen. So, eich mesur chi, eich siar chi o wlad yr addewid, oedd yn cael ei fesur â llunynnau. Na fe? Ac mae'n cyfeirio at ei siar felly o wlad yr addewid, ond mewn termau ysbrydol. Yr arglwydd yw fy siar i. Ac mae'n adlais fan hyn o beth wedodd yr arglwydd wrth y lefiaid. Yr un llwyth na chafodd etifeddiaeth oedd y lefiaid. Nhw oedd yr ffeiriaid oedd yn gwasanaethu, chi'n cofio. Mae niwmer 1 dod lan gobeithio, diolch yn fawr iawn. Niwmer 18:20. Dywedodd yr arglwydd hefyd wrth Aron, ni chei di etifeddiaeth yn ei tir na chyfran yn ei misg, my fi yw dy gyfran di, ath etifeddiaeth ymysg pobl Israel. Felly o'n nhw'n byw ymhlith y llwythau eraill. Doedd gyda nhw ddim tir yn eu henw nhw eu hunan, yr arglwydd oedd eu siar nhw. Ac mae Dafydd yn adleisio hynny i ddweud, dyma fy siar i, yr arglwydd eu hunan. Pan ni'n dod at yr arglwydd Iesu Grist, pan ni'n edifarhau am ein pechodau gan ymddiried yn yr arglwydd Iesu, i ni'n dod nawr i etifeddiaeth, i dir, i ran ysbrydol delfrydol. Delfrydol. Y lle gorau allech chi ddychmygu i fod ynddo fe eriod. Heb Iesu Grist, i chi mewn lle sy'n ddiflas, sy'n dywyll, sy'n anobeithiol, bod e'n edrych yn neis ar y tu fas, ond mae'n anobeithiol, mae'n arwain i ddistryw a cholled ac anobaith llwyr. Ond yn Iesu Grist, i chi mewn lle delfrydol, lle perffaith, yn ysbrydol. A mae Dafydd yn dweud hyn am ei le, syrthiodd y llunynnau mi mewn mannau dymunol, a mae gen i etifeddiaeth ragorol. Nawr te, i ni'n anghofio hynny yn aml iawn fel pobl yr arglwydd. I ni'n anghofio pwy i ni, beth sy'n wir amdano ni yn yr arglwydd Iesu. Faint o lythyrau'r apostol Paul sy'n dechrau trwy atgoffa rhai mewn ysgrifennu atyn nhw, pwy yw nhw yn yr arglwydd Iesu, a wedyn mae'n gweithio fe mas yn eu bywydau nhw. So, newn ni ddefnyddio tyn bach o ddychymyg fan hyn, i ni mewn safle delfrydol, ysbrydol. Ble i ni? Wel, yn y cefndir, mae craig tu ôl i ni. Craig yr oesoedd. Y graig sydd wedi cael ei hollti ein mwyn ni. Y graig sydd wedi cael ei tharo ar groes Calfaria, fel bod y dŵr bywiol yn rhedeg trwy y tir a trwy ein bywyd ni. Yn wir, mae'r graig o dan yn trad ni.
Mae'n bywyd ni wedi seilio ar graig yr arglwydd Iesu, ei gyfiawnder ei fywyd ei lwyddiant ei aberth dros ein pechod, ei atgyfodiad i'n cyfiawnhau, ei eiriolaeth dros ni nawr, ei ail ddyfodiad i'n casglu ni a'n cymryd ni ei goniad. Dyna'n sylfaen ni, y graig. Felly mae craig yn gysgod, mae craig wedi hollti, mae dŵr bywel, mae afon y bywyd yn rhedeg trwy'r tir yma. Ac yn wahanol i beth sydd wedi digwydd yr haf yma, dyw e byth yn sychu. Dyw afon y bywyd byth yn sychu. Byth. Dyw ffynon bywyd yr ysbryd glân yno ni byth yn sychu. Falle bod ni ddim yn mynd at y ffynon, ond dyw'r ffynon ddim yn sychu. Mae'n byrlymu o hyd. Mae e fel ffynon tu fewn i ni yn tarfu i fywyd tragweddol. Na chi le i fod. A'i ffrydiau yn llawenhau dinas Duw. Pan i ni'n teimlo allai ddim cymryd cam arall, pan i ni'n teimlo wy'n bwrw'r wal, mae rhaid i ni ofyn am gael ein llenwi ar ysbryd glân. I ni gael nerth i ddyfalbarhau, i ni gael dod yn fwy sanctaidd, i ni'n garantid yn enw'r arglwydd Iesu o'i gael e. Dyw e byth yn sychu. Dyw'r ffynon byth yn sychu. Mae yna ar ein cyfer ni o hyd ac o hyd ac o hyd. Ond os ych chi fel fi, nid dyna beth i ni'n gofyn wastad amdano fe. I ni'n troi rhywle arall, i ni'n meddwl mewn ffordd arall. I ni'n meddwl beth dwi fod i wneud falle, neu siwr dwi'n dod trwy hwn nawr. Yn gyntaf, yn lle gofyn am nerth yr arglwydd, bywyd yr arglwydd, i'n cynnar ni yn y sefyllfa yma. Yng nghanol yr ardd, mae yna goeden afal. Caniad Solomon yw hwnna nawr. Mae e fel pren y falau yn yr ardd, yn rhoi cysgod i ni, a hefyd yn rhoi ffrwyth melys. Beth sy'n ein cysgodi ni mewn gwyntoedd cryfion, rhag mynd yn galed ac yn chwerw o'r arglwydd Iesu. Y goeden afal, a mae ffrwyth yn felys. I ni'n gallu cwrdd â pobl weithiau, saint nawr, sydd wedi bod trwy dreialon anodd iawn. Ac mae yna demtasiwn i fynd yn chwerw ac yn galed oherwydd y gwynt cryf na, oherwydd beth sydd wedi digwydd yn ei bywyd yn beth bynnag yw. Beth sy'n cadw ni yn felys? Wel, y goeden afal, yr arglwydd Iesu, dan ni gysgod yn cymryd o'i ffrwyth yn gyson, gyson, gyson. Ac wedyn mae rhosyn Saron gyda chi, a lilyr dyffrynnoedd yn yr ardd. Y blodau prydferth yma, yr arglwydd Iesu yw e. A beth yw gwerth rheini? O, i ni edmygu nhw. I ni edrych arnyn nhw. Yn gyson, ar eu prydferthwch nhw. Achos fel yna, i ni'n dod yn debyg iddo fe. Trwy edrych. Trwy edrych ar ei prydferthwch ei berson, prydferthwch ei waith, prydferthwch ei ffyddlondeb, prydferthwch ei air, prydferthwch yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n oll yn hawddgar, ym mhob ffordd i ni'n edrych arno fe. A fel i ni'n dod yn debycach, edrych, edrych, syllu, edrych, edrych, edrych. Mynnu weld a'i brydferthwch yn gyson, gyson, gyson. A dyw e byth yn newid. Dyw'r sefyllfa yma, y sefyllfa i ni ynddo fe yn Iesu Grist, dyw e ddim yn newid. Mae'r un peth o hyd. Dyw e ddim yn pallu. Mae lan i ni i wneud y mwyaf ohono fe. Ac mae mor hyfryd pan i chi'n gwybod a chi'n nabod pobl tu fas nawr yn ei bywyd bob dydd, falle bod nhw'n mynd trwy chemotherapi. Maen nhw wedi cael colled ofnadw fan hyn, neu colled ofnadw, neu siom ofnadw fan draw. Ond yn ysbrydol, fan hyn maen nhw. Fan hyn maen nhw. Yn y man delfrydol yna. Yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac oherwydd hynny, maen nhw'n fwy na choncwerwyr. Trwy yr hwn a'n carodd ni. Ac mae ganddo fe gyngor yr arglwydd. Bendithiaf yr arglwydd a roddodd gyngor i ni. Beth yw cyngor yr arglwydd? Wel, ei air
yw ei gyngor wrth gwrs, mae'n gynghorwr rhyfeddol. A mae air sydd gyda ni yn yr ysgrythyr, oedd y gyfraith gyda Dafydd, a gyda ni'r ysgrythyrau i gyd, mae air yn gyngor i ni. Ac mae'n llewyrch, mae'n llusern, mae'n adfywio'r enaid, Salm 19, mae'n rhoi doethineb, mae'n llawenhau y galon, mae'n goleuo'r llygad, mae'n fwy dymunol nag air, ac yn felysach na mêl. Gair Duw. Gair Duw. Gair yr arglwydd yw e, chi'n gweld? Gair yn Duw ni yw e. Gair yn prynwr ni yw e. Mae'n werthfawr, mae'n ddoeth, mae'n felys, mae popeth yn ddo fe. Pob niwtriant allech chi moyn i'ch unaid. Mae yna yn ei air e. Ond, beth mae e'n neud? O, mae'n cymryd y cyngor yma, ac yn y nos, mae e'n troi e. Felly, oeddi mae'n gwybod rhywfaint o'r gair, wedi darllen a wedi clywed y gair, ond mae'n neud rhywbeth gyda fe. Mae'n myfyrio arno fe. Mae e'n troi e. Mae'n cnoi cil arno fe. Ac mae hwn yn werthfawr iawn iawn. Siwd mae'r fuwch yn cael y niwtriants o'r gwair? Cnoi cil. Cnoi cil, paso fe o un stumog i'r llall. Fel i ni'n cael y mwyaf mas o'r gair, wel ni'n gwrando yn ofalus, ond wedyn ni, pan mae'n dawel, pan mae rhyw funud dawel, ni wedi darllen falle, a wedyn nes ymlaen yn y dydd, troi eto. Troi eto. Nid just, tic wedi darllen pennod, tic wedi darllen 2 pennod, tic wedi darllen 3 pennod. Ie, ond mae mwy o werth yn ei droi e, yn myfyrio ynddo fe, cnoi cil. Nawr, siwd mae hwnna yn effeithio mywyd i nawr? Beth yw'r gorchymyn sydd fan hyn? Beth yw'r athrawiaeth fawr sydd fan hyn? Beth yw'r neges sydd fan hyn? Ac ni'n gallu cnoi a troi e bob ffordd. A mi gewn ni fwy a mwy a mwy allan ohono fe i'n heneidiau. Ac mae hynny, dyna beth mae Dafydd yn ei wneud wrth gwrs. Ac felly, wrth wneud hyn i gyd, mae'r arglwydd wrth ei ochr e trwy'r amser. Trwy'r amser. O gofio pwy yw e, ble mae e, o wneud y mwyaf o'i air e, pan mae hynny'n digwydd, mae'r arglwydd wrth ei ochr e. Ar ei ddeheulaw e. Ac felly, ni'n symudur. Y darlun oedd yn dod i'n feddwl i, oedd hwnna, pan chi'n tyfu neu plannu saplings bach, chi wedi gweld nhw trwy'r wlad siwr o fod, yn cael coeden fach, wel, mae'n denau iawn, mae'n wan iawn. Dwi'n yn gallu sefyll ar ei phen ei hunan, so mae'r pren cryf yn cael ei roi wrth ei chwchor hi. Ac maen nhw'n cael ei clymu. Ac wedyn ni, y pren cryf sy'n dal y pren gwan. Achos bod e wrth ei ochr e. Dwi ddim yn y car nesaf, mae reit wrth ei ochr e wedi cael ei glymu'n dyn ynddo fe. A fel yna, os i ni eisiau sefyll yn gryf yn y bywyd Cristnogol, i ni yn gorfod cael yn clymu'n dyn yn gyson yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn barhaus yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedyn, mae hwnna'n helpu ni byd o cael ein symud, wrth gwrs, o'n sicrwydd, ffydd, o'n hyder yn yr arglwydd, o'n gobaith byw yn yr arglwydd Iesu, yn symud oddi wrth y ffydd ei hunan, a gwirioneddau'r ffydd, bod ni'n cael ein clymu mewn ffydd real, fyw, yn yr arglwydd yn barhaus trwy ei air, trwy gofio beth i ni, pwy i ni yn yddo fe. Ac wedyn ni y llawenydd, ac mae Dafydd yn gallu tystio yn aml iawn mewn profi llawenydd. Am hynny llawenhaf yng nghalon a gorfoledda fy ysbryd. Ac mae hyn yn ymywyd Iesu Grist, yna lawenydd yn ei fywyd mae'n torri mas, mae'n diolch i'r arglwydd, chi'n cofio bod e'n datguddio y gwirionedd am y Meseia i rai bach, ac nid i'r rhai mawr. Mae'n datguddio i rai bach, a mae'n gorfoleddu, a mae'n diolch i Dduw am hynny. Mae Hebreaid yn dweud wrtho ni bod e wedi dyfalbarhau i'r groes, oherwydd y llawenydd oedd o'i flaen.
Ac felly wrth gwrs mae yna lawenydd iddo fe nawr, ond oedd yna lawenydd o'i flaen. Mae hefyd yn mynegu llawenydd y nef yn diwedd, pan mae un pechadur yn edifarhau. Felly allwn ni ddeall pan oedd rhywun yn dod at yr arglwydd Iesu, oedd e'n llawenhau, oedd e'n llawenhau. Pan oedd rhyw wahanrwydd yn dod ato fe, pan oedd rhywun arall yn cael ei gario ato fe, pan oedd rhywun yn gwyddi Iesu trigger ha, fab Dafydd trigger, oedd e wrth ei bodd. Llawenhau bod rhywun yn troi ato fe, bod rhywun yn dod ato fe, a bod yr un colledig yn cael ei gadw a'i arbed. Llawenydd yn y nef, llawenydd yr arglwydd, a'i lawenydd yn ei waith, a'i lawenydd yn dod i'r byd, a'i lawenydd yn mynd i'r groes. Y brwydrau mawr, yr anawsterau, a'i lawenydd wrth ei fodd, cofiwch, yn dod o'r gogoniant, wrth ei fodd yn mynd i'r groes. Sut allan ni werthfawrogi a mwynhau yr Efengyl, os nag ni'n gwybod bod e wrth ei fodd yn gwneud hyn. Wrth ei fodd yn rhoi einioes dros y defaid. Wrth ei fodd. A sut na allwn ni fod wrth ein bodd yn yr arglwydd ac yn ei waith e. Wel nawr te, wedi colli'n lle ydw i. Dyma ni. I ni nawr te, mae'r llawenydd a'r gorfoledd yn dod wrth brofi yr Efengyl. Wrth brofi reality yr arglwydd. Trwy'r Efengyl, trwy ei air. Beth i ni'n profi? Cyfiawnhad trwy ffydd. Bod ni yn cael cyfiawnder Duw. Bod Duw yn gweud chi'n gyfiawn. Dwi ddim yn gweld dim spot yno chi, dwi'n yn gweld dim pechod, dwi'n gweld chi fel wy'n gweld fy mab Iesu Grist. Wel, na chi orfoledd. Mae fel yna mae'n ein gweld ni nawr, i ni'n gyfiawn, gyda cyfiawnder Duw, cofiwch, yn Iesu Grist. Dwi'n yn gweld dim byd. Y brychyn, y crychni, dim byd yn yr arglwydd Iesu, wedi'n gwisgo a'i gyfiawnder ef. Oes yna lawenydd fel yna i gael? Oes yna arfoledd fel yna i gymharu â hwnna? So'n gallu meddwl. Meddylwch bod chi'n meddwl, os ych chi ddim yn Gristion hyn, chi'n sefyll o flaen Duw yn eich bratiau bydrwn, yn eich hunan, a chi'n fwchedd, chi'n glawd heb feddi dim. Mae'n awful i feddwl bod chi'n sefyll o flaen y Duw sanctaidd fel yna. Ond llawenydd yr Efengyl, cyfrwna i gyd, gorchuddio hwnna i gyd, a perffeithrwydd y groes. Perffeithrwydd Iesu Grist yn ateb drosto ni, ac yn cuddio yn holl bechodau ni. Dylen ni fod yn gorfoleddu. Llawenhau? Dyma'r bethau sy'n fod ar ein meddwl ni, wrth gwrs. Dyma sy'n dod â llawenydd a gorfoledd i ni yn ein bywydau. A mae hwn yn arhosol, mae hwn yn ddwfwn, yn ddyfnach na'r amgylchiadau, bethau sy'n digwydd yn ein bywydau ni. Wedyn mae hwnna'n dod â heddwch gyda Duw, mae'n dod â tangnefedd Duw, mae'n dod â sicrwydd bod ni'n blant i Dduw, mae'n dod â sel yr ysbryd glân. Dyma sy'n dod â llawenydd i ni, sicrwydd fel plant Duw, fel pobl yr arglwydd, yn yr arglwydd Iesu Grist, a gobaith y gogoniant. Gobaith y gogoniant sydd o'n blaen ni. Mae'r llawenydd a'r gorfoledd yn dod yn yr arglwydd, wrth gwrs. Yn yr arglwydd. Ble ni'n cael ynddo fe. Nid trwy geisio'r llawenydd yn gymaint, ond trwy geisio'r arglwydd. Yna mae'r llawenydd yn dod o hyd ynddo fe, ac yn ei wirioneddau, ac yn yr Efengyl, wrth gwrs. Ac mae gobaith Dafydd i'r dyfodol. Ond mae rhaid i ni feddwl yn gyntaf am Iesu Grist nawr. Dywedodd yr arglwydd Iesu wrth ei ddisgyblion 2 gwaith. Wel, mae 2 gwaith lawr gyda ni beth bynnag. Bod e'n mynd, bod e'n mynd i gael ei drosglwyddo, bod e'n mynd i farw, a'i fod e'n mynd i atgyfodi. Mi ddwedodd e hynny. 2 gwaith wrthyn nhw. Doedd nhw ddim yn deall hynny wrth gwrs. Oedd e'n gwybod na bydde fe ddim yn gweld llygredigaeth. Oedd e'n credu hynny, ac oedd e'n wynebu'r groes
gan gredu y bydde fe'n cael ei godi a'i ddyrchafu, ac yn mwynhau yr ysbail nes ymlaen o weld i bobl yn cael ei casglu ac yn dod ato fe. Ac i ni, ac i Dafydd, achos bod wedi marw ac wedi codi, i ni yn gwybod na fyddwn ni yn aros am byth mewn cyflwr o fod wedi pydru yn y bedd. Mae'r ysbryd yn mynd yn syth at yr arglwydd, mae'r corff a'r gweddillion yn mynd i gael eu codi eto. Mae hwnna wir yn bawb. Dwi'n ni'n gredadun neu ddim yn gredadun, bydd pawb yn cael ei codi. Rhai i atgyfodiad o farn, rhai i atgyfodiad o fywyd, ond bydd na atgyfodiad, wrth gwrs. Byddwn ni ddim yn cael ein gadael, byddwn ni'n cael corff newydd gogoneddus, tebyg yw gorff gogoneddus ef. Ac mae hwn yn hyfryd yn diwedd. Bod Dafydd hyd yn oed o gysgod pell yn gallu gweld na bydde fe'n cael ei adael am byth yn llygredd y bedd, oherwydd y Meseia. Bydde'n dyrchafu ac yn codi o'r bedd ar y trydydd dydd heb weld llygredigaeth. Un adnod nawr, mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi ar iddo farw, fe fydd byw. Phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. Felly yn gyntaf, Iesu Grist yw'r atgyfodiad ar bywyd. Na fe? Pob un sy'n credu yno fi, iddo fe farw yn gorfforol, fydd e fyw eto. Pob un sy'n byw yn ysbrydol, ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. Mae'r ysbryd yr enaid yn mynd yn syth, mae'r corff yn marw ac yn darfod ac yn cael ei godi wedyn. Ac mae mwy o lawenydd i ddod i Dafydd. I ni'n profi yn awr yn ysbeidiol llawenydd a gorfoledd yr Efengyl a mwynhad yn yr arglwydd Iesu. Ar ein gorau, mae e'n ysbeidiol. Dyw e ddim yn barhau. I ni'n dyhau bod e'n barhaus, i ni'n anelu at fod e'n fwy parhaus, ond dyw e ddim. Mae'n ysbeidiol. Y llawenydd a'r mwynhad i ni'n cael yn yr arglwydd Iesu, ei bresenoldeb e. A mae hynny'n rhywbeth mor werthfawr yn dweud. Dangosi mi lwybr bywyd yn dy bresenoldeb di, yn llythrenol yn dy wyneb di yw hwnna, y mae digonedd o lawenydd. Gweld wyneb fan wylid, na'i'n henaid lawenhau. Beth mae hynny yn golygu? Wel, bod ni'n gwybod bod e'n siarad yn ni, bod ni'n gwybod bod ei air yn siarad yn ni, bod ni'n gwybod am ei gwmni nes bod yn calonau ni yn llosgi, fel y ddau ar y ffordd i emais, yn cynhesu mewn rhyw ffordd ryfeddol, bod na fwynhad a fel ystra i gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Nad oes ddim mwy debyg yn unman arall. Mae popeth arall, dyw e ddim yr un peth. Dyw e ddim yn rhoi yr un dyfnder o fwynhad ac i ni'n cael yn yr Efengyl. Ond ysbeidiol yw ar y gorau, gweithio'r modd yn y byd hwn, mae distractions. Mae'n anodd cadw'n ffocws trwy'r amser, mae gwaith gyda ni'n neud. Mae'n anodd. Mae distractions cyfreithlon, mae distractions anghyfreithlon, lle ni'n colli golwg o'r arglwydd, colli'r moddion gras ac yn y blaen. Ond un diwrnod, fe fydd yn gyflawn a pharhaus. Cyn hir, un dydd mi fyddwn ni gyda fe. Ac wedyn ni bydd ein llawenydd yn gyflawn. Byddwn ni reit gyda fe am byth, heb ein gwahanu mewn unrhyw ffordd byth eto. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am ei air ac am Salm 16. Diolch bod gyda ni yn Iesu Grist, lwches, diogel a chadarn. Bod gyda ni safle mor ddymunol a delfrydol yn ysbrydol ynddo fe, a bod gyda ni lawenydd sy'n dechrau nawr a bydd yn para ac yn cynyddu i dragwyddoldeb. So, dau gwestiwn. Ydych chi wedi dod i lwches yn Iesu Grist? Ydy hwn yn wir amdano chi o gwbl? Ydych chi wedi dod at yr arglwydd Iesu? Ydych chi wedi ymddiried ynddo fe?
Dych chi wedi cyffesu a wedi farhau a cofleidio derbyn yr arglwydd. Ydych chi wedi dod ato fe. Heb hynny, wrth gwrs, i chi ddim mewn lle saff o gwbl. Chi ar dir tywodlyd iawn ac yn wynebu colled dragwyddol. I'r rhai ohono ni sydd yn Gristnogion, nawr te, i ni'n diolch am y gair yma, ac gadewch i ni gael ein calonogi ynddo fe. Gadewch i ni annog ein gilydd yn ôl beth i ni'n gweld yn y salm. Gadewch i ni annog ein gilydd i'r cyfeiriad yma, i gofio pwy i ni yn Iesu Grist. I annog ein gilydd, mor werthfawr yw e. A llawenydd sydd gyda ni, ble mae e, ynddo fe wrth gwrs. Y gwahaniaeth rhwng pleserau gwag a y pleser a'r mwynhad sydd ynddo fe. Gadewch i ni weddio'n ras i gael y delight yma ynddo fe ac yn ein gilydd yn fwy. Yr ymhyfrydu yma yn ein gilydd. Fel hyn y bydd pobl yn gwybod bod chi'n ddisgyblion i mi os bydd gennych gariad. Naill at y llall, ynddo fe. A diolch wrth gwrs am yr arglwydd Iesu a'i ddewid bod wedi cael ei gadw i fynd trwy ei fywyd, marw ac atgyfodi. Diolch am ei addewid a'i weddi fe nawr yn y nef i ni gael ein cadw. Sydd yn sylfaen i ni obeithio ac awn ni yn cadw trwy ras ac i ni weddio am hynny tan y diwedd. Ac gadewch i ni ddefnyddio y caneuon yma, gadewch i ni ddefnyddio'r salmau yma i'n calonogi ni yn yr arglwydd ac yn y bywyd Cristnogol ac ar ei ben bo'r goron. Amen. Reit, mae popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i cytgan hyfryd yn seiliedig ar Philippiau 3.
Gawn ni weddio. I ni'n diolch Arglwydd am dy air i ni heno. Diolch am dy gyngor o Arglwydd. Helpa ni fyfyrio, cael y mwyaf mas ohono fe, a'r bwyd i ni'n cael yr wythnos yma. Maddau ni Arglwydd, bod ni ddim wastad yn llochesu yno ti, bod ni'n cofio ein safle ni yn Iesu Grist, nac yn profi y llawenydd, dylen ni fod yn profi yno ti wrth golli golwg arna ti. Maddau ni bod ni'n wastad yn pwyso i gael ein cadw fel y dylen ni. Ond Arglwydd, diolch bod ti wedi cadw dy was yn ffyddlon ac yn fuddugoliaethus ac yn llwyddiannus yn ei fywyd ac yn ei aberth drosto ni ar y groes. A bod wedi cael ei godi a'i ddyrchafu nawr i'w safle yn y nef fel ein pen capten ein iachawdwriaeth ni yn harch o ffeiriad mawr, bod e'n ymbil troso ni ac i ni'n siŵr o ddod i pen ein taith oherwydd hynny. Ac Arglwydd, mae'n gobaith ni gyd yno ti ac yn yr Arglwydd Iesu Grist. Nid i'n helpu ni nawr Arglwydd i lochesu yno ti. Nid i'n helpu ni i ymhyfrydu yn dy bobl di Arglwydd. Y rhai wyt ti wedi ei galw, y rhai wyt ti'n gweithio yn eu bywyd nhw, y rhai wyt ti yn mynd i'w gogoneddu nhw gyda ni maes o law. Helpa ni Arglwydd i ymhyfrydu yno ti ac i ymhyfrydu yn ein gilydd Arglwydd. Ac Arglwydd, helpa ni i gofio gwerthfawrogi pwy i ni, fel dy bobl, fel dy blant, y safle delfrydol sydd gyda ni yn yr Arglwydd Iesu Grist. Helpa ni wneud yn fawr ohono fe o ddydd i ddydd. Hoelian sylw ni arno fe, hoelian sylw ar Rosyn Saron Arglwydd, sy'n wyn ac yn rhydog. Ac wedyn Arglwydd, diolch am y llawenydd i ni yn ei brofi Arglwydd trwy dy ras yn yr Efengil. Diolch Arglwydd bod ti wedi'n caru ni o dragwyddoldeb a chariad anfeidrol. Diolch bod ti di ymhyfrydu yno ni yn Iesu Grist Arglwydd. Diolch bod ti wedi'n prynu ni i ryddid. Diolch bod ni'n cael yn galw'n feibion i Dduw ac yn etifeddion. Diolch bod ti di'n selio ni ar ysbryd glân sydd yn ernes y gobaith sydd i ddod. Arglwydd i ni ar ben yn digon yno ti. Arglwydd, diolch i ti. Nid i'n helpu ni i lawenhau yn yr Arglwydd yn wastadol ac i lawenhau ynddo fe o hyd. Derbyn ein diolch aros gyda ni, gogonedda dy hun yn ein plith eto, mwyn Iesu Grist. Amen.